Тӑван ҫӗршывшӑн, халӑх тӑнӑҫлӑхӗшӗн пуҫне хунӑ салтаксен ячӗсене манӑҫмалла мар. Элӗк районӗнчи Тукач ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен паттӑрӗсене асӑнса ҫак кунсенче палӑк уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кунтан 58 ҫын тухса кайнӑ. Ҫурри ытла вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ е хыпарсӑр ҫухалнӑ. Халӗ вӗсен ячӗсене ӗмӗр асӑнмалӑх палӑк ҫинче чул ҫине ҫырса хучӗҫ.